Governu halo aprezentasaun kona-ba polítika Timor-Leste iha nivel nasionál no mundiál. Iha kinta ne'e, Prezidénsia Repúblika hamutuk ho Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun kontinua realiza resesaun diplomátiku anuál, nune'e iha biban ne'e governante sira aprezenta planu no polítika governu nian, nune'e mós progresu no dezafiu sira ne'ebé durante ne'e Timor-Leste hasoru. Iha oportunidade ne'e, Ministru Interiór aprezenta kona-ba jestaun fronteira, no Ministru Petróleu no Rekursus Minerais aprezenta kona-ba rekursus naturais ne'ebé mak Timor-Leste iha. Ita-nia membrus governu sira, no mós governadores Banku Sentrál, hato'o informasaun kona-ba programas, kona-ba polítikas, kona-ba estratéjias ba Timor-Leste nia dezenvolvimentu. Portantu, hanesan ohin iha abertura, ita fó benvindu ba sira, i mós hanesan resesaun diplomátika anuál, ne'e? Ne'ebé embaixadores sira husi nasoens amigus, nasoens amigas, sira mai iha ne'e, sira partisipa iha serimónia ne'ebé ke organiza husi ita-nia prezidente. Importante ba ita, ita-nia governu, atu bele hato'o ba sira mensajen kona-ba susesus ne'ebé ke ita hetan, dezafius ne'ebé ke ita hasoru, iha konstrusaun Estadu ita-nian. Aleinde ne'e, halo mós aprezentasaun kona-ba polítika Timor-Leste nian iha nivel rejionál no globál, no mós asuntu sira seluk tan. Ita-nia Sekretáriu-Jerál ba G7 Plus, doutór Helder da Costa, hato'o kona-ba polítika ita-nia organizasaun intergovernamentál G7+, G7 Plus, ne'ebé ke tinan ne'e kompleta 15 anos i iha papél ida importante tebes agora iha influénsia ba países frágeis sira, ne'e? Países sira menus favoresidus i depois iha situasaun pós-konflitu, tanba ida-ne'e mak hanesan kona-ba rekonsiliasaun, konstrusaun de Estadu, konstrusaun da pás, ezije tebetebes esforsus. Tanba ida-ne'e mak esperiénsia G7+ ne'e sai hanesan mós papél ida importante, ne'ebé ke ita hetan ona rekoñesimentu iha mundu, liuliu mós iha Organizasaun Nasoins Unidas nian. Iha ámbitu resesaun diplomátiku ne'e, Estadu Timor-Leste mós kondekora embaixadora Estadus Unidus Amérika mai Timor-Leste, Donna Ann Wilton, ho grau kolár Orden Timor-Leste, ba kooperasaun servisu durante ne'e. Adérito Ximenes, Adriano Verdial, GMN.